Abana b'Nyasaye kurwa set television ya Voice of Victory Pastor Lame Konkware nanda abana b'Nyasaye asinge ncho yoboregani neme cyane icyo irasubusi bwense abantu bakare goitana gendo tokoroka culture of violence nabona haro nandenga wetera sama somane igonde member of Kenya Medical Social Workers Association karanga tigango ndigie nchiranda akonya abana b'Nyasaye asama kweli abeira asichinka cheito aseke nyoro munabondo tarasaba yamakoro tontwanyu mugako yo muno munginoye mwana mwiseka muno mochokoro bagwitwa kinyama nemero birege yende kubangura family members asinguru cheringana ntaba tokogenda eyamase yamo torora abantu gite emigana ire mase biblia ntikiagarata kubwa muno bagaita abandi nando sikuri ikicara kinyinga matuka ya tora munaro abantu bari mena barimu abanyagitari basiekeire abagotu abake nande nkiringa abanyagitari abarimu abapasta nabo basiekeire ime miremeye gakubwa muno setani airense tali akwanye chaka no mwiro enda mwamu libero oboregani gochakera abana banginomo amanyinga ayamo no ya chakere taso mwana ukorokukai wito yo mwabo lero abagusi buchichera tali abamaruboka mbaka abale kanisa ime igorore tosibwa abande bengentre asengenjo baitira abamwabo oranga nenjiri nchigo sibwechera nakogambirwa nere bweita amangana yayiga atete kuligerelinga inchi gyakogera oboregani no bweiti bwabeire asekenyoro asichikanisa asichinyagitari asichichera police station abana b'Nyasaye nege konekana na mono sana anama abira amwa kwereirwe twabaire pole kurwa set television ya Voice of Victory amura abarwaire abana b'Nyasaye ngo sabatori bamwarure kanisa bona bali moto mukachima mosi baise baramba minto icyuma abachima piri litukolya mambi ayiga ntubwati mangana dini umuntu tubwatangiye so mu cyakibwe dini igonkilinge keronko bali gani bona ayiga kerora atwara matera ino y'aba Catholic ba PH ba Pentecostal aba ICDA kanisa ndeyo sigutumeke tukulitoni ndelionse bana b'Nyasaye no turasinga inchukura liringana byamana abande mwa ubwatire mesabu bono nkuragera muri ko tigango turasaba manya ko genderera omonene byamono watwanchira ko moyo ne sababu ne ringa to ko remeremo obarenga dino obwiti bwabira asichi family ase serikali asichi sukuru asichi nyagitari ayonsi ga chagete no monto yo mokoro kukaini wono no mwiro ronkwirorare twango sabango mona ba kwereiru monene abarwarete abwate mechanda baba batete kwengenta chinguru cheringana chibakunani tukolya rero tumye bineke bekere kiero asiretere Yesu motori ito amina abana b'Nyasaye ango kwana kurwase egetabu kia omochakano isanemo ibungo ikomenekamo nechinguru cheringana no na abereska matuka mange na asinge ncho yokwariga nibiya munyabera seri kuba nkilinga ebibiliya batebanga meanwhile abasayigora Genesis chapter 6 verse 11 meanwhile the crime rate was rising rapidly across the earth oboitino boregani bokarekana kobwa mono bogokina asiri goligoro mono and as seen by God kenya saji kuligerelia the world was rotten to the core ense konyara ya gundire ya tiokire akamanya goteba mangana kobwati ebungo ikomina bibere as God observed how bad it was kiriya sanya kuligere na kulingolinga ngakyabantu bagundangana ngakyoboregani nobotindi bwakinangana and they saw that all mankind was vicious and depraved. He said to Noah, kararanga mwanya abantu bahagundire baregaine bariga murete ko bwamono ase
chikanisa baliga murete ko bwamono ase chisukuru baliga murete ko bwamono ase serikali baliga murete ko bwamono ase siasa. Nyasaye agateba, I have decided to destroy all mankind. Akana chekina gosaria abantu bonsi, for the earth is filled with crime because of men. Yes, I will destroy mankind from the earth. Nyasaye akaranga bonongo sirinda abantu nkole. Chikira gokonye gwetera asuburu bwa onenda mwamu oito mokao oito mwano oito ko bwamono mongino oito ko bwamono musacho bandu bagutumia jisumu ochikobere cheraime moso waitire naye weite nki wakonya se family yawo bono ntagete asoro gendo roiga rwechinguru cheringana tubwatira n'abana banyasaye kuja kuligere tore emechando ekogera oboregani nenda mwamu nobororo bikogera abantu bagoitana esabari yonta etukunyara ko ingo cyakubataria tuligerie emegana ime ya Biblia tuligerani emegana ase chinka emegana ase media elinde tuyariganie ase ngencho yogo siria obobobo iga igonya saa gatebange ense ya gundire ense ko bwamono obwa beira obanene Nyasaye agatebange ense ya Atiokire goikanya ariko bagingo siria mwanya bantu agatebinu kubwa mononga ayebono igoro bya kubwa mono orosie obwato elinde abana banyasaye bali banchire gotigo baregani enda mwamu ne libera basoime abaregani bonsi pi bayirwe kubwa mono no bayirwe kubwa mono ne twanya ko abago kubarwaro baruri bagarironge ensenyale ko bageko bwena igo aya taraba ekerenya sara bunense yagundire bunense yatiokire agateba lingana ngaigori atakere tatambe no moiroro igachakera so mwana mutangi kubwamono isena ngina oyoro ko Adamu na Hawa banyorete togende kubwamono asigetabu kia umuchakano inye ekefunge kemo Adam akabana mukaye elio bakanyoro mwana omutangi okorokwa Kain. Engenjo ya Kain is I've created. Umusacho yokoroko Adam nero gokwananga na atongire omwana omumura na atongire omonto. For as he said, with God's help I've created a man. Bana banyasaye agatebanga wetera stinguru cyanya saye na rosirie kubwamano omosacho omotangani omotangi asobosibwense igaringe koroko Kain umusacho kabere ase egetabu kia omochakano inye ekefungo kia yebibere. Our next child was his brother Abel. Bono Nyasaye karangambia atonge kubwamano omumuro kabere oyata Adamu na Hawa akamuroka aperi nere akamanya kurua karanga. The hide of mind is the devil's workshop. Boikaba antobakole kubwamano emiremo abana banyasaye agatebanga aperi became Sephard. Yorenkuru aperi akaba kubwamano mulisia while Cain was a farmer. Akaranga mbia kubwamano abeka abantu abayiga ki profession ibere ki asoeta asobosibwense omulemi amo no yorenge omutugi engaki yeli yesako yaika inga upandacho ndicho takachofuna abana banyasaye. At a time of harvest Cain brought the Lord a gift of his farm produce. Cain yakalenta kubwamano okonyora kurwase omugondo munare omulemi na hapeli nere akalenta kubwamano enyama kurwase chimanwa chechingondi chialenge chingia bagachirwa sobosibwa Nyasaye. Nyasaye ganchira ekewa kia Abel kulende tanchira ekewa ya Kain. Yebungo bya bitano igongo kole summary. Time made Cain both dejected and very hungry. Ekereke mwanzo ya Kain umumuro motangi kiangwa akanyiri obosyo agatware ndamwamu agatware obororo and his face grew dark with fury. Obosibwaye bokabanya mwamire nanda abana banyasaye akanyara kubaga gutwara endamwamu. Nyasaye akamubolia liswaliko bwatia. Why are you hungry? Inki gwatu alenda mwamu noboro. The Lord asked him,
ebungo bistan na kemo. Why is your face so dark with rage? Ingi yako borobo siwa watu walenda amwamu nechingiki. Bana wa Nyasaye tuwasiria abakungu abaya, tuwasiria abasacha abaya, tuwasiria abana abaya, tuwasiji kanisa, ase serikali, ase ingencho yenda amwamu nobororo. Bono Nyasaye akamanya komete biga. They can be pride with joy if you do what you should. But if you refuse to obey, watch out. Sin is waiting to attack you, longing to destroy you, but you can conquer it. Wanawanya sai yanacha kile chinguru chelinga na so mwako yoiga omotienyi oikomi mwaka bwekiri bubere na 25 ikontegete ko barentreme chando ya beira so bosibwense nako bwamano ngayoboro bwachakerete akamanya kurwara karosi umuroberi omuya agatemu muromu abo ngabagende gesie getikolisia omayeri oye akabwata agaita apelio mwabo ekeraita apelio mwabo abana banyasaye iyakolekanete nkelinga Nyasaye akanyara kubaga kumaregereria asobugima bwaye nintagetendwe e comment ye mogaiga nwangete mu muromino ore tagoita ore tomoita nwangete isa asengenje yoboro moko bwatrana na nyoko nga moiteiso moni oboremo mbake bikesi bindo konyora asengenje echinchama cy'abasacha n'abakungu umusacha agukwa okora kobwamano mochari emyaka 2-3 abana batingete isare getondo yatiokire ngabikatara atoboremo no mogaka na boranyorekera rengo moyo na abigete kobwamano emeroberi yaye obo tegi the culture of violence yaso umotora muraborobo abana banyasaye kurasa television ya Voice of Victory ingalio maneli go kwana amangana aleiga ekero kubwamano Nyasaye obereti ngambia abantu banyara ko bakomenya no mulembe ebo bebo gachaka no bobo igabwa chakerete asa Adam naagwa bakaye buli baganga bayigwere mbali litunda lilia ekera bali litunda ogo taiwera na kogo sali kwa machiko yegote baiga Noronga was everything provided for Adam and Eve, as in the Garden of Eden. Talibinto bionsi bya do asomo wondo Eden. Nyasaye na batewetinga yoroseli. Mabuta alenge goikera sako babeta banta bayigamba alenge gokolembere mukobwamano ase obororo ase bigeri. Although they were to care for the garden, their tax was probably fun and the rightful. Keranya saba bita somo wondo Eden ibi bitara kolekana emirimo ya alengo mogoko iho ya alengo kwegoka. But now Adam and his family had to struggle to fight the elements in order to grow their own food and spin wool of their clothes. Asingenjo yebibe bona Adam na Hawa bagacha kebigeli ama wa akanyara kubaga kwama bagacha kweroseri kianga. Adam is older son Cain became a farmer while Abel the younger was a shepherd. Bone kanyare kananga bahachakire koba abaremi amana batugi. Kiya kolekanda bana banyasaye. Farming and shepherding are the two oldest occupations on earth, and the Middle East today. Their jobs have changed little over the centuries one by one. Ikonkelinga tokonyora obotugi amono buremi nemeremo yarenge miya. Basaye baito bali mukunjinya sawale basaye baito bali ko bwamano mukunywa marwa okonyara baikara stechi mbako igoro kunuma mbaka maragoba ibina bie binto ngate hide of man is the devil is workshop okonyara nga yagere wachire koiba yagere wachire gotomana yagere kwanyora marwa mabe omweri oyo muntu kwairwechera igento Nyasaye begete oburemiaramo no butugi nenchereri yo goteberera tonyore enibo na hande entonyara libaga lyo komwa shetani anyara ko bagagotora asobogima bwaito omwari oya omumuro oyo iga akaimuka agaita mu muro mwabo nejagaro ita mu muro mwabo na asingenjo ekewa kyaba kobwamono gyanchira sobusibwa Nyasaye okorro omuntu bwategari okorro omuntu bwatenibo okorro omwarimu okorro omunyagitari omuntu otwara enivi kwaranga tigo bange mumoite muri enibo yaye mbaka abakungu bakale goita abasacha babo abasacha bakale goita abakungu babo abana bakale goita kobwamo nabayise. The culture of violence
Nyasaye witumia kerenko beka kobwamono oboroso bwamang'ana yaiga igago toteya abana ba Nyasaye emirimo yabe getwaroro buno goseseniwa gotora agende mugondo toleme gotora agende kobwamono tokore emirimo ase bigari igora anyora abana ba Nyasaye ng'atwa bweneire ase ng'encho bugimo botora muraborobwo ninje nkwanira amang'ana mangi igorote culture of violence yagele abantu basoire chera yagele abantu baitanire yagele abantu bakure mpaka abantu batabwati kobwamono obwamate amana abande karibu ase chinguru chelingana Nyasaye itanyara ko bagako basesenia tigango tuyigwe ogotero uko abatanga mangaiko na mangaiko na aragire kobwamono amakweli amanga achire. Let's go back to the studio. Abana ba Nyasaye mwarorire ng'a oboregani bwachagete no mumuro motangi obertu asobosi bwense agaito yo mwabo amanyinga akanyara koba gakorera kurwa seriro cya Nyasaye kumubori ng'a kain ngai mumuro minari mumuro yasobotindi bwaye agachaka goteba Nyasaye nganje tindi umurende mumuro minto umuchando yo rueta sawa yo baita batangani ekereba ewa asomugondo Eden bagateunga emete yonsinga muri umotore gatigati monyara ko amokoria baminto barimo wakati semi na umwake kana akorire bono Adam akanyara kabaga gochiruna sedani asomugondo Eden akamuboria where she and Adam lived. He questioned her contentment akumubori gaisanegete. How could she be happy when she was not allowed to eat from one of the fruits of the trees? Asenge ncharia kobwamona matunda. Amatunda anara kobwamona molentera obobe. Nekera molentera kobwana oboboega akagera omwana oye okira kolente mechando kobwamona so goita kobwamona yo mwabo. Ekebege yo gotaiwera akenga kobwamona ekebe kyoborogi. Ngaiko bwamono umukungu oyo agarete omwana yagacha goito yoye ngaiko bwamono amenyete nambende egendo tokoroka inki akorete umumuro moswati okoroku if esoko menya kwaye akagera emechande gacha gotoka kobwamono asobosi bwense na ndibuna tamenya taiga enda amwamune libero igo yakira asenge ncho yobobe bwakira asetole asinge nchugo tabeka abana kubakolera ekerekemo tokolera abana bande ayara make ayanda ayara manene in spite of parents efforts and worries ekerato enta komenya asobosi bwense nabo tochandegete buna abayibuli kisegi nkiresa abana kisegi nkirase family omane oito torangeri abaminto torole biya twakoyomine keburugo nabora amagose neligena nabora amagose n'okogoro nabora amagose n'enungu nabora amagose n'oroye onyoro otabanira okure onyoro wasoira asechera use gwaitire kobwamono oyomino ngai kobwamono mumuro oyo iga kobwamono amenyete igo ba amenyete kobwamono asakorokuga Eden nande bono iga eye korokwa Iraq amo na Iran bono iga no kobwamono mbondo uri Eden kobwamono orenga abana ba Nyasaye emeremo yo mumuro oyo iga arenge kobwamono omuremi mayaga yaye agacha akaba kobwamono omotugi nando mumuro oyo iga abayibuli baye barenga Adamu na Hawa Aperi na Shet na abande bamwabo mbachita bakayiborwa nyuma mayaga asobugima bwabo ana abanda abaligani asamangana yaye kera tuwacha kirorogendo roiga rwe culture of violence oranyara gwaitire mumuro mino gwaitire musubati mino gwaitire kirani asengencho yegari asengencho yoborimo ojikonyora abana ba Nyasaye nga kwabikirwe cyara gose wakure Nyasaye witato konye atotenini asorogendo nainde abana ba Nyasaye bunurigeti awase screen enamba yane koragani amasabo koragani koburi swali ndeli yonse 0710 Pastor Lame Kionkware 0710 711 471 nyego tageta masabo osego tagete ibori linda abana ba Nyasaye Airtel nere yira gabo 07
344-89523 naende ntumirane kobwa mono ase chumamosi egocha nyasaye oito abasesenie nyasaye karansa mona inwe naende gwetani mono ebe ng'anto aba abantu baria bateberete riauma nane ndamwamu oranyora nga gwakunire omonto okure gose omonto ogoitire gose kweng'entire ase eng'encho goitire omonto nyasaye abasesenie ase reta ria Yesu yoro omotori oito amina monene tato oito twaikirire ekegori egeke kebwate echeche ekegori abantu kubwa mono bagoita buna chisese chiorosana abantu bagoitana bagoita abamwabo buna kaini ejete mumuro mwabo koroko apel twangosaba ngo monene otokonye okoberoka enda mwamune libero lire imeyete nyareko bali gosira na bali barwarira abakwerero mono nyareko bagokobegerera ubuya bwabo toisane kale na kale na ande toba bao atuasabira asire tere Yesu yoro motori ito amina bana banyasaye amakena watu achakera abu enye kobwate iswali linde twakoire chinamba cheito na ande kubwa mono abana banyasaye mono nabaseni tuko pamoja mpaka mwisho wa safari hii culture of violence asikinguru cheringana igwango buno batero kuogoteba na ni museseni we abaminta sobuya n'abachumapiri ende kanisa bachumamosi na kore kurandiga ira na marogo banene mwategere lesson no kurandi konde yasaba seseni agotero uko pastor Lame Kionkware.